khapangni takhok tei bukhuk song tini norokni bagui kaisa belai no wana ma hingsa koktoma tubui phaikha hingkhe thangnai 25 January horni 10 PM jorao khoroksa sikla tei bini bai GB road ni simi aguli bisingo thangmani ruto a jorao khanglai rok bai kasoi bujanga nangkha hingkhe a sikla tei keboya sini SDPO sar prosan kanti tripura ni Sajwk Tei Sajla hanai sawi mankha koktomani bisingtei hingkhe naro jotoni sini bayo sini sar prosan kanti tripura bo khoroksa successful youtuber bo hini mano tei SDPO sar bo hini sini jago hingkhe tini tangi khanglai rok bai bujanga nangkha tomang chamang thangui tongmo jorao Lama Kasuoi hingkhe abon bagui belai wana masingsa anglajak lukurokni bwkhao hingkhe phaidi khapangni takhok tei bukhuk jong bujak nani khoktei tamosa khnai nailaiano mo jibini sini kali kambani ke malonchoni dasri golio tading na khato tading na thani auto bai thutai pake kisa nango hingkhe nangkhaba kosalaga nahile ang basanga thangi bathagai babai kosane hile ang okonman ongkodrok masa borok phai boyoskor no bo phai ang torko angkha ini torko masa ang bo bai tasa torko raman nisa o ta masa phai ano mo khairu ngam kamo brain ke sab bukha bhai bukha ko sab nga auto thotai man le sab thotai nai nok kunu te khata thotai lai ani lo mane ani pon jang khna aro taningo nangi thanga bongbo phaika ango phaika somoy nangi thanga ani chaya he nangni ni sajo na emna to a je nono buna ke auto chalok na jabu na auto chalok na ka thalis paika tenno sab arni borok se local borok je phai hingkhe khapangni takhok tei bukhuk song norok kaham khaino srai khe sawi mankhana sini SDPO sar prosan kanti tripura ni Sajla boma haike khanglai rok bai Bujak Kha hingkhe auto kisasa taningo nangmani tei bini no chaliana hanai bo nakarmung sana hanai thangmani se khanglai rok asike kuthumui bulaikha tei bini bai no bo asike no bukha hingkhe bini bai hingkhe bini monai no bujangani katirina thangthani wa asike khanglai rok bari baraise phioglia asike bujagani nangkha hingkhe yagulo manjakha khoroksa bunai bo gosoina haka bono bu hnai hingkhe tei kwbangma borok no 40-50 jona hai borok tongo aro haifuno khoroksa manjakha hnai koktomani bisingtei sawi mankha hingkhe khapangni takhok tei bukhuk jong noro wansugui naidi jong yesi yagara thanani hingkhe belekheno wana masingsa hor sal thangnani bo belekheno kosto naidi horni 10 rogo se thangtongma jorao asike kisasa auto thutaima baise kokbangui asike bujanga nangkha hingkhe sing jotono hojak nani nango yaksi yagra thangnani hingkhe paithak jora ang obono no sanani nayo khapangni takhok tei bukhuk songno norok jotono yaksi yagra thangnani hingkhe hojak khe thangnani wngthung tei khanglai rok bai lama rogo horthugui dongbo kokbangani tangthung hojak khe thanani bagui norok jotono no ang koijao hingkhe paithak jora naitongma bagui jotono no